big like your face. Giraffe. Yeah, giraffe. Mm-hmm. Your face looks like giraffe. Iya ka brother mo yung face. Ano? Spider-Man. What? Spider-Man black sides like giraffe. Wake up, not another. Wake up ng brother. Oh, Spikey. Sweetie, nataka. It's a giraffe. Hello, giraffe. Isang last time, binag-feed ka sa giraffe, Bino. Yes, I was. Hindi na kaya masaka naman taturuat po. May bayad pa. Mahalo lang na tamaan niya. Gahulat sila sa may ma-feed sa ilaw. Wala pila, guro mo. Hindi may arat na guro. Galing kay wala sila palapit. Hey, it's just a tree. Namit gurong ano to yung pangalan sa letos. Namit gurong letos. Di mo kay tamis siya bay. Ari wala niya sa boryo. Ano lang niya daw pampabusog lang ni sila yung. Ang kumbaga daw tsokolate sila gurong ano. Ang letos. Chocolate. Yes ma'am. That's right. Namis ang ilapanit, no? Chocolate. You're chocolate. Abi, Messi, katarin your face nga giraffe, be? Be? Itchy giraffe kagali. Human giraffe. So sorry. Sunny, okay.